มีความเคร่งครัดเจ้าอ๋อก็ถือพระถือลาวเนาะเฮาเคยไปไหว้ก็ไปไหว้มันเฮ็ดบ่มีกฎระเบียบปานใดซั่น เจ้าเจ้า นี่มันมีมรดกโลกแล้วเพิ่นก็เฮ็ดมีกฎมีเกณฑ์เฮ็ดมีระเบียบอีกเขาอีกอ้องอีเห็นหยังเพิ่นก็ตั้งเป็นจุเป็นหน่วยคือระหว่างตะกี้หั่นพวกบ่มีนี่แต่เจ้าชีวิตอยู่หั่นก็ เจ้า มีแต่หั่นระหว่างรักษาเพิ่นนั่นแหละ เจ้า ก็เปลี่ยนกันยามรักษาแต่ว่าบ่เป็นคันเดี๋ยวนี้คือบ่มีหน่วยทีนี้นี่มันมีมรดกแล้วเครื่องอันนั้นเพิ่นก็ไว้เป็นบอน เจ้า เครื่องใช้เครื่องช่วยเป็นเงินเป็นคำเป็นเครื่องอยู่ไหนหันเพิ่นก็มีเป็นจุเป็นหัวหักซ่านี่ เจ้า ถ้าว่าต่อไปนี่ก็คือเพิ่ม เจ้า คือสิมีเพิ่มอยู่เพราะว่าพุทธมาเห็นก็มักเนาะถ้ามาเห็นก็อยู่ได้เพราะว่ามันหลวงพระบางนี่มันมีพระเจ้าขำ เจ้า มันบ่มีคนอีค่าอีปั่นกันหลายแล้วอยู่ใช่ก็อยู่ได้บ่มีจนมีก็มีบางเล็กบางน้อย โอเค เขาอึดกายเขาบ่มีกินกายเขาก็ได้รักซะเนี่ยติเขาก็บ่ได้ เจ้า แล้วคนเฮานี่ผู้รักษาศีลถือศาสนาพุทธก็ละมันอยู่ผู้ใดมาเห็นผู้ใดกันจิตใจผู้ใดหันอีเป็นบุญเป็นธรรมซะนะก็ เจ้า ก็มักหลายคนมาผู้ใดก็มามักนะ อยู่โรงพยาบาล Most of the tourists who come here would like to do activity with more adventure, like the trekking, kayaking, cycling, like this. But mainly of the trek that to see a nature and local tribes, to see real local culture, how do people in Luang Prabang living. I think tourism is a wonderful thing because it opens up the world. It brings in more money so people can have a better life, and it teaches skills. But I don't think that it's the one perfect thing. อันก็เจ้าก็คิดดีหั่นแหละเจ้าเข้ามาหั่นน่ะก็เจ้าก็นิยมสมชอบเมืองเฮาเรื่องเฮาแล้วก็ผู้ใดบ่ได้มาก็อยากมานี่ เจ้า ก็เจ้าก็อีมักทุกคนแน่ๆก็เจ้าจังมาน่ะ We choose here because everybody talk about this place like a beautiful place with amazing place with nice people. Yeah, we were just at that corner this morning, seeing the monks walk by. There weren't a lot of them, but there were a lot of tourists. A lot of tourists taking pictures and flashing the flashes in their faces. So I was really shocked, actually. I didn't know about that. Just too many tourists. It's very disturbing to see that. Those of us who live here talk about this, and the local authorities are talking about how to stop this. It's not all the tourists who do it, and in some cases it's local people who are at fault because they push the tourists in front to give them a good experience. Because they want the tourists to buy the rice, or because they are guides. Some of the guides do that. Yeah, in town you quite see a lot of tourists. Sometimes it's not good for a monk that a tourist try to come to take a photo. So it's okay if you respect to the monk that you're going far away and take a photo. But some tourists, because they don't know about our culture, how to respecting, so they come very close by. So it makes monks unhappy about it. I think we should have more protection for the temples. I think the novices particularly should be allowed more peace to study and to go on with their lives. I think that they become too much of a tourist spectacle. And I think that a lot of the abbots are worried about that too. Obviously people should come and they should look at these temples. They are extraordinary and each one is different, and there's so much you can learn about the culture and about the history and about people from the temples. But I think people need to be deeply respectful of what Buddhism
has accomplished in terms of being a force for peace. And they should remember that these are living temples. These are not relics. These are not historical monuments. These are places where people go every day. These people find the temple as the center of their life. That's very important. So the tourists must be respectful and not intrude. It's very important. เปลี่ยนแปลงหลาย เจ้า อันใดก็สะดวกสบายจากเหย้าจากเงินจากหุ้นทางอันใดก็สบายหมดเปลี่ยนหลายแท้หลายว่าแต่กี้แม่เฒ่าเป็นเด็กน้อยก็ขึ้นเมื่อหนทางทางผู้วาวก็บ่มีบอนไป เจ้า บ่ฮู้ว่ามันดินบ้านดินสองก็ได้อยู่ซ่าก็บ่ฮู้นะเป็นป่าเป็นภูหมดเดี๋ยวนี้เปลี่ยนโอ้เดี๋ยวนี้เพิ่นสร้างหลายอันใดก็เฮ็ดอุดมสมบูรณ์หมดส่วนดีใจนำเพิ่นให้เพิ่นเข้ามาก็มาสร้างมาสร้างซอยเฮา ต่างประเทศก็มาหลายมาซอย For the monk in the temples, right now they have to changing the system. Before we have a lot of people who are offering food and everything, so a lot of monks and a lot of novices who are young teenagers from the outside areas that they come here to become a monk for education. So each temple have more than 50 or 100 of them. That can be possible because we have local people who can support the food. But now because the number of people less than number of the monks, so they have to control numbers of the monks who want to come and live in the town. It's changed, it's changed the way people deal with the world. It's made them stop and look at their own culture because now they have to learn to talk about it. They need to be able to explain to tourists what the culture is about. But I think it's a good thing in the sense that many people now are saying, wait a minute, who am I? I'm Lao. Okay, what is special about me? Because suddenly they're realizing that there are many other ways of culture in the world. But real Lao culture is very strong and it's very deep. And nobody is going to just change it like that. No. Tourists gonna be bring some good and some bad come to Laos because they do something is they don't feel yourself. Maybe they have to change really slowly, step by step. Yeah, maybe it's for now for the moment. I think it's still very good. We still Buddhism 100%. But I'm not sure. Maybe in the future, if more tourists come, and then they have like, when they finish the old generation, maybe they pass away, maybe just new generation come, maybe they just forgot something.